Sangrong salphungo Oporaini nogo sikok habwi manwi khwnwi khogwi twlangkha kisasuk sikokrokni bodol. Patimung Khowai Lalchora amchaio. Paithago koktwma mankheno a patimung thaio thangwi sogwikha Khowai thanani police. Patimungno twiwi chaitogwi naitokmungo ongkhorjak tabuk police. Salbrumno dalbidal amchaio sikok habwi manwi khwnwi khogwi twlangmani mangpili nukjagwi tongo. Phiyaba sikokrokni bangmari kisa wngmani nukjakya. Sal phaikha hwnkheno dalbidal amchaio sikokrokni bodol habwi manwi khwnwi khogwi twlangmani koktwma kasui phaio. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, sangrong salphungo doga tala rwui bwsano twlangwi nokni ongkhorwi thangmani koktwma. Phiyaba paithago nogo kiphilwi phai nugwi mankha sikokrok nok tala swbaiwi manwi khwnwi khogwi twlangjak. Patimung Khowai Lalchora amchaio. Abohai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. কে নিছে আমি কারে কমু? কে নিছে আমি আচ্ছা, ওইখানে সাইডের ওয়ালটা ভাঙ্গা দেখলাম, এটাও কি আজকে হইছে? হ্যাঁ। এটা আজকে হইছে। কয়টা নাগাদ হইছে ঘটনাটা? আমরা তো স্কুলে গেছি, আমি ডিউটিতে গেছি গা। আর বউ তো আমি আমার জালে শব্দ বলে তাই। আমি 12:30টা নাগাদ কয়েকবার কাজ করতেছি। ছাদে গেছি, ছাদের থেকে আইছি। আওয়ার পরে আমি ঘরে গেছি, আমি কই না, আমার তো এই ঘটনা যে ঘটতেছে, আমি ঘরে ঢুকতাম না। আমি এই দরজাটার সামনে দাঁড়াই রইছি, এদিকেও খেয়াল রাখবো, আমার ঘরও খেয়াল রাখবো। এরপরে আমার জাল দেখছি, আমি কিতা এই গেট খুলে ঢুকতেছে, তা আমি ঘরে ঢুকছি। ঢুকা মাত্র তাইনে দরজাটা খুললেই দেখি এই অবস্থা। এরপরে চিল্লাইতেছে, এরপরে আমি দৌড়ে আইছি, আইয়া দেখি এই অবস্থা করে আমার এই বাড়ি জাল রাখছে। আচ্ছা ম্যাডাম, এই আপনি তো বাড়িতে আসলে কোনো শব্দ টব্দ? কোনো শব্দই আমি কিচ্ছু কইতাম পারি না, অথচ আমি এখানে দাঁড়াই। একটা কিচ্ছু তালা পর্যন্ত মাইরা গেছে। আপনার কি মনে হয় এই চুরির ঘটনা কেডা ঘটাইতে পারে? অনেক দাদা, আমি তো নির্দিষ্ট কিছু কইতে পারতাম না, কিন্তু তারা একটা শক্ত কোনো টিম, টিম, বড় টিম আছে। তারা বড় ধরেন, তারা একা আইছে না, একার কাজ না এটা। একা করণ সম্ভব হইতোই না এটা। করতে পারতো না এরা। সম্ভব হয়নি এটা একা করণের মতো। কয়টা নাগাদ হইছে ঘটনাটা? ঘটনাটা ধরেন 12:40-এর থেকে 1:10-এর মধ্যে ঘটনাটা ঘটছে। ঠিক এই টাইমের মধ্যে ঘটনা। কারণ 12:30টা নাগাদ আমি ছাদের উপরে থেকে আইছি ঘরে। এর আগে আমি গেছি, সবই ঠিক আছে। এদিকেও গিয়েছি আমি, আমার ছেলের আবার শিকড়াইতেও নিছি বাথরুমে, তখনও সব ঠিক আছে। Abohai patimungno nugwi amchaini lukurokni bisingo achaijak tabuk dalbidal swngmung. Naimwthang bodolrokni aswk kwrak naikolmung tongmani yagulo phano sal kwthang kwthang sikok habwi manwi khwnwi khogwi twlangwi tongo hwnwi patimungno twiwi amchai gwnangwi nukjakha phla ka phla. Patimungno twiwi police tamo saktharmung naharno abo jorano kok sanai. Bureau Report, Chini Khorang.